tunggu. Pemberian bunga pangku kepada Om Boru. Selanjutnya pengaluman bunga kepada Bapak PSS. Pemberian bunga pangku kepada Inang Preses. Berikutnya pengaluman bunga kepada Bapak Seka. Hanya kepada Bapak Seka ya, karena Ibu tidak bisa datang bersama-sama. Oke. Barisan prosesi memasuki lapangan untuk memulai ibadah.
Kamanginang hita sudi ruas dot parhalado di HKBP Nagasari Buresok Onarunggon di bagasan roha pauliati itu tuatai di nabui merjublium sedarion Huliaom 125 tahun adok prasasti dison nama rojahat tuhatan di bata pesalnya 126 ayat tulu udang matongon nabi nain ni jauh badihi tatahe ido nabalga marlasi roha mahita alani tindak datangkan nama prasastion di bagasan gowar di bata ama anak Tuhan Yesus Kristus dohot todi perbadia. Amin. Opuye Porus Bapak Preses kami persilahkan untuk menguluhun ibadah. Amanami dot inanami tabut mima kahudulata hobar tunaung disediau panitia. Tapasonang marohata matang yang nahohom mahita di bagasan rohata di laos makulima giring-giring. Amin. Tabi jala horas madihamu saluhut ruas ni huriata na marlas ni roha makalaton jubileum 125 tahun HKBP Nagasaribu Resort Onarrunggu Distrik 2 Siligdumon. Makalastot jubileum imasa da obas nauli lau marningot dohok mamarita hobbarita haluaon nang taon para sinirohaon nasonggop tutongatongata Kristus Yesus do hapataran ni tao Jobel ay nungaroy ba na mabuan barita na uli tuak ka na pogos tuak ka na tarhurung asa malua tuak ka na mapitung asa marnida paluahon akka na ginosa-gosa mamaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani. Siya naman ang ihon hataning debatado tubuh haporseaon. Jala haporseaon na mangolu marparguihon parsaoran niya kanaporsea di luaton. Ima huria. Nunga dibuan Kristus hati uron tu portibion asa mangulu hita di bagasan sodang ni hatana laos jauh-jauh don tu ganuk ruas ni huria HKBP Nagasaribu Resort Onarrunggu Papua hamudo panodang ni portibion. Yesus natarsilang patuduhon asinirohan ni debata nanilehon na tujolma nasotartuhor mahide-hide sere manang pera silangido gabi pagdengganan ni jolma tu debata gabi dalan haluaon siya dosa dohot hamatean laos sadatona doon tusudi ruas ni HKBP Nagasaribu Resort Onarrunggu asa totong manuhuk silang na tu ibana di ganuk kiki dohot inganan. Sian saluhut nonor ni panidang yoni tau kuhoma tumbal gado pabahenan ni debata turiata alani tasoba jalata na potong matu jolo ni buhina tapasangap maibana maredde mahita.
marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni Todi Barbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Sa itotong do mamirengi mataku do Pak Jahuba, ay iba na do manginit patu siya jorgong. Sa do pak kumaaw, jala asi maroham diaw, ay pujung jala nadangol doaw. Hodo ali Jahuba di halumutur rohaku, ali di bataku, marhaposan tuho doaw, sayunang paila aw. Haleluya. Martangiang mahita. Aliyaman namin na di banua gijang. Disuruh do anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa disigay akaulaw ni si bolisi. Say padungo mahami mahite-hite to dim na badiay. Asa nang tarpili pami di baga sa dosa. Alaya sa monak kami sa hakro di ujung. Jala sa mardami hami sa liling di tanoon. Maulian te hudok kami tuho. Ay diramoti hodo huriam hakabipi nagasaribu resot o narunggon. Sian parjongjong na saha rodi na matupa jubileum 125 tahun sa darion. Pasauton padjowomi. Marpasauran, marpanidanion, dohok patupa ulaon para sinyohaon. Papatarhon dohok patibulhon harajomu di tonga-tonga ni hutaon. Upang ido kami matuho. Sayramoti mahuriam na pinapumupumumi mahiti-hiti to di Barbadia. Asalam takkas sami manotong di bagasak katam. Hot marurat jala pinauliuli di bagasan ojahan nasasaday. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Bahot mahaporsyaw nami di hatam. Marhite-hite to di Barbadia. Padungo mahami. Jala paringgas sami martangyang. Asa marlas ni roang hami pa imay mahok ko. Jala asa dako tami hanguluan na sorasuda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udmaw. Sian 5 ayat 20 sia songonon didok. Alai ia dilulihamu olak ni Jahuba di batamu say jupak kodo ibana. Molo tung dilulihamu ibana sian nasa rohamu doho sian nasa ati-atimu. Ido saatna atong rak mangido gugu mahita siap Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata say pargugoy mahami mangulahon na hubar tupatimi. Amen. Mari di mahita.
kadosata martami yang mahilang. Ali Tuhan di mata pergugo na suhatudusan para si roha na sumurong. Ama ni Tuhan Yesus Kristus di pamulu kami. Kami halak pardusa na damolon, rotu jolo ni habangsa habadiaw mi, manopoti jala manganggukod dosa nami. Masaydut-dut, warsay hami homar hite-hite pikira dohot hata, dohot pabahinan nami naruay. Da kuhaholongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa atete nami, dohot nasa tobi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, nang doso diri nami hubay kami. Di ba ini tamado rimasammu jala uhumammu hami tuhamatean saliling nililing nai. Alay naman poros mahami nuaing tuas ni roham na budani. Mangido siya nasa rohan nami hasesani dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubahon rohan nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham. Si panguluhani, doh ala ni kuarmu na badiyay. Ali Tuhan, saya si maroham di kami, halak na dangolon. Amin. Sumunod dohatan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuaw, hamu akan naluja jalan nasorat. Kupasonang pehamu, buat tamuma augak kutuhamu. Guruho kamu masih anau, ay nalabok doaw jalan naseret marroha. Asa dapotang hasonangan to dimuna. Ay labok do augakku, jalan yang doho nahu paporsato. Hasanga po ma di debata na di gijang. Amen. Kudul bahanmu. Mari. Kabumahatan ni debata tupuk epistel di minggu sadarion imanatar surat di Heber bidu 10 ayat 10 sia sahro di ayat 25 tajahama masih kasori atong alia kadungan adong do dihita hiras miroha lawongot tu bagasan nabadiyay di bagasan mudar ni Jesus. Jala adong do dihita malin na bulun, si gonggong bagas ni debata. Momos matatiyo pakirimon na taparhatopoti.
ay haposad do na marbagabagahot siya. Unang tatadikon parpungat tahiyan, songon na hinasomalhon ni Nadiba. Tumasipay mo ta mahita, jalalamiman yan. Ala lamjonok di dahamu ari jala nau pirusa. Amin. Mari di mahita. Tahatidak ko mahaporsyaw tay, songon na hinatidak ko di dongata sa haporsyaw di sa dok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugo naso hatudusan, na tumopalangit dotan. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata jahuba nasa saday, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya tod di parbadia, at dorang suhabubukan. Ido tuhata na tumaon na birni, di panguhuman ni Silatus, na materpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanotoru dung ditano, na mulak mangulu di ari patulukon, na manay tusulko, lau hundu siyam di bata jahuba, amanay pargugo naso hatudusani, di simay bana pa'y mamulak sugot tanoon, manguhumi halat na mangulu do na mati. Au porsea di tondi barbadia, jala adok sada kuria na badia, kuria atau panihalak Kristen akan na badia, doh dihasesani dosa, doh dihatai nama doh, mulak mangulu dosugot daging nihalak na umate, doh dihanguluan na sorat sudah. Amin. Udul mahamu. Manas ni ruhani tabi, lau memuji-muji Tuhan di berkata, holong nadona totong di lehon, marmudu-mudu malumi.
duduti kor gabungan.
majo amanginang tikting itonga-tongani mingguta di gagasan sadarion ima di minggu tanggal 8 bulan tolu tahun 2026. Minggu tadi gagasan sadarion masuk mahita tu minggu okuli nomor lapatan saitong do mangaranapi mataku dopak Jehovah. Topik padiri roha dohot hosa mangalului Jehovah. Jala mingguta sadarion di Patu Pahuriata do pesta jubileum 125 tahun. Laos pimpinan ni Huriata opui eporus pendeta Dr. Victor Tinambunam MST dinalau manguluhon mingguta sadarion. Pilihan na di hari Minggu tu Huria 230.000 tu pembangunan 100.000. Songoni matikting di tonga-tonga ni Huriata di bagasan ni sadarion. Shalom. Horas manita teluna. Idamang do dainang kupatorak kami manjoro songon sejarah singkat di parajongjong ni Huriata Huria Haga BP na adong di luarta naga 1000 onak karbanganon. Jadi dinaujak onang harbangan na maringana di dua naga seribon imana pinauja ni raja sisinga mga raja marhitei makkamando tamoinang marsaringar tu si pareon ni Dua Markus Hatihai na maringana di Sipahutar. Marhiteido hamuna kamando tamoinang haroro ni barita nauli na binuan ni Tua Markus tuluat naga seribon. Pajupang maka tua karaja panggung komi waktu ini itu kerajaan dua-dua. Kamu nakanan, gok hamaulun, dohaki hai, hasasaha di berita nauli di tonga-tonga di dua negara seribon, ala marhite hasi pilibiku dopi hati hai. Imana marpoar parsitekka haporseaon hasi piliriku dope parsitekka. Jadi magite itu hamuna kadongan ibna bupatorak kami kok kamawon alai marhiti padongan yun itu kani di barbugo ido tuani manang tua Markusi lagu mangkuhi sahaton berita halu ni tutonga-tonga ni duatda naga 1000 onak karbanganon marhiti ido amana kadungan amanami kinanami dicakon pangisi ni duat naga 1000 ma berita nauli dus marwana sida masih paululuan di patongjong mabagas jo inganan perpunguan inganan pertamiangan laho manaringo ti barita nauli nasihat Tuhani dihamun amanami laos
Raja Daud ima di hati hai raja panggung komi siang ko parang ni Raja Daud umma nagabi mangalehon ingana pergudungan inganan pergarijan sahat tu sadarion jelas yang nasida ma jala ko parang ni Raja Daud umma nagabi uluan na perjulo di HKBP Nagasaribu imana markuar situa Yuda 5 juta. Alai hamuna kamang kainan yang kotona niaka na dua-dua namin na parajului nung atong lobi ni anon Huria HKBP Nagasaribon 125 tahun. Alay-alani keterbatasan ni Pagningotan, keterbatasannya kadata dan boybe bubain hami tahun nato tu karingot tu parjongjongi gereja HKBP Nagasaribon. Ada kama kainang borhak mahami siang padidion na parjulo ima padidion masal di Batu Pamai hati hai di tanggal 12 bulan Sada tahun 1210 sianima hamuna kama kaina porhatami laho patu pahon tahun natotu ima marhite nama pesta jubileu pita sederion pesta lasiroha di tanggal 2 bulan tulu tahun 2026. Tersomani makama kainang somat sejarah singkat na bui kupatorak kami. Alai marhite sia dua tomma. Taribar barita nauli tuluat purbasinopa. Imanan yalak ni Raja Ishak Panjaitan. So nahugari nakini ngakamang kainang nguluuluan na parjulo na manguluhon HKBP di Nagasaribon ima situa Yuda 5 juta. Nabaduahon na niuluhon ni situa Guru Sabang 5 juta. Napatuluhon na niuluhon ni Guru Seding Elkana 5 juta. Manang opus manajak na hinam. Alalaos ipake do hati hai gerejai gabe pasikolan. Imana ginoran na sekolah rakyat. Jadi laos guru sidung gon hati hai di parsikolani. Jalan dalam uluhon apa tuluhon napa paton ima situa Julianus 5 juta manang opu pertukuan nahinan na manguluhon na palima na paunopon na palimahon situa Elisa 5 juta manang amata si Perdi nahinan na nguluhon na paunopon situa Monang 5 juta manang opus si Robert nahinan na manguluhon na papituhon Marsideng 5 juta manang opus si Ramot nahinan na manguluhon na pawaluhon si tua guru Siun Siagian manang opus si Midu nahinan na pasiyahon si tua Hotlan na 70
manang opusi luhut au sadiri mai hamuna kaminan na manguluhon na pasapuluhon si tua jauh marsi bajuta manang opusi donna na manguluhon pasapuluh sadahon si tua sengaja si majuta manang opu Yohana na manguluhon na pasapuluh duahon si tua hanasipan pardidi manang amata Yosua ima uluan na atip sahatu selerion. Jadi torap ni ruas di huriata sahatu selerion 34 kakama. Jadi torap ni ruas sian sekolah minggu sian namik mit sahatu nama tua 176 halak mak. Jadi torap ni situa 2 halak, calon situa 3 halak. Tarsongni maham monakama kainan nabui, upatorak kami songon sejarah singkat ni, parjongjong ihurata HKBP Nagasari Bon. Anggia mah, warina naing rawon, lam tu sadat, lam tu ulina, lam mangerbang mahatani depata. Nagi berita las di roha, berita haluaun. Ito nga to nga ni luat na nagasaribon nang saluto portibio. Mula to nga do nga muna kapanami inanami na hurang lobi. Patorakot kami di secara singkat, jumulo kami mangidoba maaf. Mauliate manihita, horas manihita. Sa
asang apibata ita huria Kristen bata namarhaha ang gidi baga sa Tuhan Yesus totong masauduran masih uruk-urusan Yesus Tuhan dai mama sino kang rohata unang masih jujuran molo dapot hahurangan alay masih lulusan asa jupang nadeng dan unang masih latihan unang masih hosohan mardame-dame ma pasamapun debata ita huria Kristen bata namarhaha ang gidi baga sa Tuhan Yesus masih amin-aminan solapat nigaw masih tukol-tukolan somosu hati rohea Pau-pau kudalitu pago-pago tarugi nataling taulahi nasegata pauli masih ajar-ajaran masih anjuan-juan saya masih hamolongan memuji debatan unang oloy hamunan si polisi pamola-mola ay Tuhan Yesus uluni huria miyan matuhatay di molumi ay Tuhan Yesus Raja di huria say kapuji toktong mewarnai Mari suang dosa sude pangoluota morosomi ande tae holong ni roha ay holongi dosa sude pangaripunan ay patiki horandaran doi lama nuju tusi saya holong idongan mi diganutiki jara pada san rohami pasadisian molo adong kurang lobi masih bulusan jara pada weratean nang hosom sian rohami masih amin-aminan ma jara masih tukol-tukolan ma masih anjuan ma kita sude